Komdu sæl og blessuð. Gaman að sjá þig. Sömu leiðir. Og þið krakkar heima, gaman að sjá ykkur aftur. Ég Sigga Beinteins. Og ég María Björk. Og í þessu myndbandi ætlum við að læra fullt af nýjum lögum og líka læra fullt af nýjum svona hreyfileikjum. Já, svo má ekki gleyma gestunum sem við fáum í heimsókn til okkar. Er sem Georg kemur og Sveppi. Já, og veistu hver kemur líka? Nei, hver? Masi. Hann kemur alla leið frá Ástralíu bara til að hitta okkur hérna. Frábært. Og við með heldur ekki gleyma öllum krökkunum sem eru með okkur í dag. Hæ. María, ef ekki bara drífa okkur í því að fara að syngja? Jú, kanntu að tvista? Já, ég skal sína þér, svona, ekki? Og nota fingurna með. Já. Já. Það nú ekkert svo erfið. Og þið heima, líka. Já, og ef ekki bara drífa okkur í að syngja lagið og dansa. Jú. Sigga? Já. Hefur þú séð Masi einhvers staðar? Nei, veistu það, ég var einmitt að hugsa það sama og hann ætlaði að vera löngu komin að hitta okkur, ég bara eiginlega skilið þetta ekki, sko. Heyrðu, þetta gæti verið hann þarna, það einhver sem sefur þarna. Veit þið hvað? Þetta Masi, þetta Masi, þetta Masi. Eigum að prófa að vekja hann? Já, reynum að vekja hann. Masi, Masi. Vá hvað sögur fast. Masi, Masi. Ég held að við þurfum að prófa að telja upp á þremur, sko. Við þurfum að finna upp á einhverju með þessu ráði, sko. Telja upp á þremur. Þau að prófa og fá krakkana með okkur líka. Já, og heima líka. Já. Allir sem eru heima að telja með. Allir sem geta, mamma, pappa og allt. Einn, tveir og Masi! Nei, þetta virkaði ekki. Einu sinni enn bara. Já, ég held að verðum að reynda bara einu sinni enn. Og við prófum og, heyrðu, bara eitt í viðbót. En þá hærra inn á þann. Því að það greinilega það sem þarf. Ok. Einn, tveir og Masi! María, hann vaknar ekki. Ég heldur þurfum að prófa einu sinni enn. Já. En þá hærra. Já, ég heldur við erum bara að kalla það hátt, annars því bara það ekki að fara af heima hjá okkur. Já. Og bara alveg og þið líka, hérna sem er með okkur og þið heima. Við reynum þetta einu sinni enn. Já. Einn, tveir og Masi! Halló! Hvað að gerast? Halló? Masi. Já. Þú ert hjá okkur Maríu og krökkunum? Nei. Sönguborg? Sigga! Halló? Ó, gaman að sjá þig. Sömu leið. Og María. Við vorum einmitt að tala þig. Heyrðu alveg rétt. Ég man það núna. Já. Ég lagði mig hér á bekkinn. Ég var svo rosalega þreyttur eftir ferðalagið. Já. En ég kom til að hitta ykkur aftur. Frábært. En Masi, já. Hvað hefur verið að gera síðan og hittir okkur síðast? Ó. Hvað hefur verið? Það nú margt og mikið. Já, segðu okkur frá því. Já. Sko. Eftir að ég var hjá okkur síðast, já. Þurfti ég að fara aftur heim í skóginn minn til að hitta mömmu og pappa og vinina og alla þá. Já, og hvernig enskona þeirra fórstu að koma hingað já. Til Íslands? Já. Hvernig ferðastu þá á milli landana?
Ég byrja á því að ferðast með skipi. Skipi? Og svo tek ég flugvél. Flugvél? Og svo fór ég í litlum árabát. Árabát? Og svo tók ég rútu og leigubíl og fólksbíl og í tveimur jeppum og svo var gömul kona með glerugu sem reddi mig á hjólinu sínu síðasta spölinn. Ó, en heppin! Þá skilja sér þreytt. Ég segi það sama, þá skilja sér þreytt. Já. En heyrðu, viltu ekki bara hvíla þig og hérna? Jú. Langaði ekki að heyra allins bara eitt rólegt, fallegt lag? Já, ég held hann ekki bara að leggja sér. Já, og eigum við ekki bara að heyra hann að Dagbjörtu syngja fyrir okkur eitt rólegt og fallegt lag? Krakkar, hafið þið hugsað út í hvað þetta mikið alls konar höttum? Já, eins og ég regn hatt sem ég fer með út í hvert skipti sem rignir. Já, og svo er sólhattur til sem að nota það mikil sól er, svo að brenni nú ekki. Já, kúrga hatt sem ég leik mér oft með. Síðan er til sjóræningihattar og lögguhattar sem þið hafið nú öruglega oft séð. En vitið hvað þessi hattur heitir? Sparihattur. Já, þetta er kúluhattur. Sem að notaður við fínar athafnir eins og til dæmis brúðkaup og fína veistlur. En ég er rigningin. Já, nú eru sko aldeilis fín öll. Eigum við ekki bara að syngja lagið skýin? Og þið heima syngja með okkur líka. Við skýin felum ekki sólina af illgirni. Við skýin eru bara að kíkja á leiki mannan. Sjáum okkur hlaupa í rokinu klætt gulum, rauðum, grænum, bláum regnkápum eins og regnbogi meistarans við skýin erum bara grá á morgun kemur sólin hvar verður við skýin þá sveitir þá við skýin felum ekki sólina að vilkirni við skýin erum bara Halló,
Það er gaman að sjá ykkur líka. Vá, það er naumast að þú ert í stuði, Georg. Já, ég er sko í stuði og það er nefnilega að því að ég er svo góður. Nú kemst mér í stuð með að ég vera góður. Já, því þegar maður er góður, þá verður maður glaður og þegar maður er glaður, þá verður maður góður. Georg, þetta er bara hárétt. Já, hann krakkar. Já. Vil ég komast í meira stuð? Já. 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 Eigum við að stopna hljómsveit? Já. En Georg, hvernig þurfum við að því? Já, ég ætla að einmynda sýninguna. Já. Sjáuði hérna. Ég er með svona sparibauk. Já. Það setur bara fullt af peningum í hann og þá er komið svona hrista, sjáuði. Já, þetta er sniðum. Krakkar, kunnið þið að búa til svona hljófæri? Má sjá. Vá, vá, vá. Þetta er nefnilega þrælsnið. Maður getur eiginlega að nota bara ýmislega hluti sem eru heima, eins og potta og sleifar Já. Og bara allt sem henni dettur í hug. Já. En Sigga, Já. Má ég núna syngja lag? Mér langar svo að syngja fyrir krakkana. Já, endilega. Kanntu eitthvað nýtt lag kannski? Já, ég kann svona nýtt gamalt lag. Já. Hann Trölli frændi kenndi mér það. Já. Já. Og krakkar, ég viss að mamma ykkur og pabbi kunna þetta örugglega. Já, ef við þá ekki bara drífi í? Já, endilega. Frábært. Í kolli mínum geymi ég gullið. Gríp ég höndum tveim Svo fæ ég vexti og vaxta vexti Og vexti líka að þeim Heyrðu, Georg? Já Þú segir í kolli mínu geymi ég gulli Býttu á maður að setja gull onni Nei, gulli eiginlega svona peningar sem maður safnar í bauk Já Og spara Já, auðvitað, þetta er svona bara eins og fjársjóður eða svona gull í ringjum og svona þessi Já, já þetta er bara svona samlíking Já, þetta er bara samlíking alveg eins Já Það lætur þið vera duglegur að spara Alveg rétt Já Og ekki gleyma að setja í baukinn Nei Hitti fyrra hefur það verið Ef 100 karl ég fann Og karamellu og kókosbollu Ég keypti mér fyrir hann Heyrðu, Georg Ertu að segja alveg satt? Keyptirðu kókosbollu og karamellu fyrir? Já Peningana þína? Já, ég gerði það að það var bara þegar ég var lítill Já, þú ert hættur? Alveg hættur Já Nú er það bara laugardagur sem ég borða nammi Frábært að heyra það Já Það er engin hola í tönnunum þínu með það nokkuð? Engin hola og ég er alltaf duglur að busta tennurnar. Kvölds og mótnar, ekki? Kvölds og mótnar. Frábært og krakkar syngja með núna. Yeah! Já, allir með. Standu og syngja með. Í kolli mínum geymi ég gullið. Jú! Sem gríp ég höndum fein. Á með. Svo fæ ég vexti og vaksta vexti og vexti líka af þeim. Georg. Þeir eiginlega svona vaxa svona tré, þannig að peningarnir innan í mér vaxa svona, þannig að þegar hún verið stór, þá komið pullt af peningum. Já. Og vitið það, krakkar, þetta er svona líka, þegar maður borða hollan og góðan mat, þá verður maður stærri og sterkari. Alveg hárrétt, Georg. Það er nú alltaf gaman að hitta hann Georg og frábært lag hjá honum. Vitið það, krakkar, að ég man eftir þessu lagi þegar ég var pínu lítil. Nei, hvað sé ég hér? Lítil sætt lirfa. Á hvaða ferðalegir þú? Ó, fyrirgeði, ég vona ég sé ekki fyrir. Ég er svo feit og ljóta að laufblaðið mitt bar mig ekki lengur, svo ég bara datt hingað inn. Ég skal fara ef þú vil. Nei, ekki fara. Eigum við ekki að spjalla saman? Það er ekki að hverjum degi sem ég hitti svona fína lirfu. Æ, ég er bara feit og ljóti lirfa. Það er kannski ekkert gaman að tala við mig. Jú, mér finnst gaman að tala við þig. Veistu það að allir eru bara skapaði nákvæmlega eins og þeir eiga að vera. Og enginn er betri en annar. Hvort sem hann er lirfa, bankastjóri, ánamaðkur eða skúringakona. Það skiptir máli að vera góð hvert við annað. Jú, en sko, það þykir engum vænt um mig. Mér þykir ekki einu sinni vænt um mig sjálf. Nei, þetta mátti ekki segja elsku litla lirfa. Manni verður að þykja vænt um sjálfan sig. Hugsaði bara ef sólin myndi ekki þykja vænt um sjálfan sig. Og bara hætt að skína. Það er þið hræðilegt. Þá er þið alltaf nótt og aldrei dagur og öll blómi myndi deyja. Þú verður að hugsa eins og sólin.
Hún lætur ekki aðra segja sér hvernig hún á að vera. Þess vegna elsku hann öll. Þetta alveg rétt hjá þér. Þakka ég fyrir hvað þú ert góð við mig. Hvað heitirðu? Ég heiti Mari, en þú? Ég heiti Kata. Já, en veistu það, Kata? Svona litla lirfur eins og þú eru nefnilega fiðrildi í álögum. Kannski breytist þú í fallegt fiðrildi. Heldurðu það? Já, alveg örugglega. Við skulum hlusta hana Dagbjörtu og Sigrúnandi syngja lagið sólina og sjá hvað gerist þá. Hafið þið tínt blóm? Já. Og finnst ykkur gaman að tína blóm? Já. Vitið það? Okkur Marju þykir alveg rosalega gaman að tína blóm. Við bara eiginlega elskum að tína blóm. Vitið af hverju? Þau eru svo fallega á litinn og það er til svo marga tegundir af blómum. Og... Já, og svo líka svo góð lykt að þeim. Emmi. Halló, ég fröken blóm. Er ég ekki fallegt blóm? Sæl, fröken blóm, jú, ég var nú að segja það, mér finnst þú alveg svakalega fallegt blóm, en mér finnst þú nú minna mér nú og svolítið á hana Marju. Nei, ég ekki hún. Ertu alveg viss? Þetta ekki Marja? Ertu ekki að plata? Jú, þetta hún. Ó, ég vissi það. Mér langaði bara svo að leika blóm. Já, það líka allt í lagi stundum. Maður getur alveg leiki stundum alls konar svona hlutverk og það allt í lagi að plata svona smá stundum. Heyrðu, ég var að læra nýtt lag. Vil ég syngja og dansa með mér í því? Já, endilega. Og þið heima líka. Þriðsvar sinnum spenn Syngjum ofur blitt La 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 Kinka svo kolli Smellum látt í góm sinnum smell syngjum ofur blitt la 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 kinka svo kolli smellum látt í góm hendurnar upp og hreyfa til og frá en ekki hafa hátt ekki hafa hátt ráðin kemur nátt Guð minn góður, hvað ég hungruð. Pabbi litli, þú verður að gera eitthvað í þessu. Náði ég eitthvað að geta? Bíddu, þú ert nýbúin að gúffa í þig fullt af berjum. Þú getur valla verið orðin svöng aftur. Jú, ég glór svolítið. Náði ég eitthvað að geta? Má maður ekki slaka á í sólinni? Af hverju þarf ég alltaf að fara? Getur þú ekki farið svona einu sinni? Halló, pabbi litli. Ertu orðin eitthvað klikkaður? Ég ligg hérna á eggjum. Ungarnir gætu farið að skríða út hvenær sem þannig ég hreyfi mig ekki. Þú verður að fara, svona, þrýfa sig, hóp, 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 hóp. Það var mikið að maður losnaði við hann. Nei, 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 er það ekki bara Siggan sjálf? Þrasta, pabbi, hvað þú að gera hér? Nú, við frúin eru með hreiður hér upp í kastalanum. Það eru fjögur egg í hreiðrinu og frúin liggur að þeim.
Það er alveg að gera að mann brjálaðan, hún alltaf svöng. Maður hefur ekki við að tíni hana máltíðunar. Hefur hún nokkuð séð orma hérna einhvers staðar? Nei, sem betur fer. Ó, þá verð ég að fljúga áfram. Nei, býttu. Mm? Eru ormarnir ekki hún í jörðina að passa upp á gróðurinn að hann vaks og dafni? Getur ekki bara fundið eitthvað annað? Jú, auðvitað. Flugur og ber og svona. En sko, þrastamamma heldur mest upp á orma. Hún alveg orma sjúk. Hún best í skapinu eftir að hafa getið ljúfenga ormasteik, skilur við. Já, ég skil. En hefur þér nokkuð dottið í huga gefinu orma með osti? Orma með ost? Já, þú veist svona orma ostarólur. Þú segir nokkuð. Það eru víst alveg því ekki að víst algjört lostæti. Orma, ostarúla. Ha, heyrðu, þetta hljóma spennandi. Heyrðu, ég ætla að reyna að verða mér út þetta. Það held ég að mín kætist. Maður gerir náttúrulega allt fyrir þess að elsku. En eru þrasta, pabbi? Já. Ég var eiginlega bara að grínast. Vistu, ég held að svona orma ostarúlur eða orma með osti, vistu, ég held að sé ekki gott að bræða. Já, þú meinar. Já. Heyrðu, þá er það bara ormar. Takk fyrir, sjáumst. Takk, sjáumst. Þrasta, pabbi, gaman að hitta þig. En heyrðu, eigum við ekki bara að syngja og dansa fugladansi? Bra, og hún hreyfir vangina og með stjelinu hún rær upp á gátt hún opna nef er með kulda hröll og kvef engan mat úr vatni fær kallar hún á krakka hér komi nú að hita mér ég kafa getið fyrir ís ef í kokkinn ekkit fæ áfram bara mækjum slæ út í kuldanum ég frís María, við mögum ekki gleyma gömlu og góðu lögunum sem við lærðum þegar vorum litla. Syngju þau núna. Já. Þú er hvítur fyrildin fyrir utan glugga, þarna siglir einhverinn og þú lítil dugga. En María, ertu til að syngja vísunum mig núna? Já. Sigga litla systir mín situr út í götu, er að mjölka ána sín í ofin litla fötu. Fór hann ekki þannig sigur? Jó, emmi. Afi minn fór árum rauð, eitthvað sur á bæin. Að sækja bæði sigur og rauð, sitt á hvoru tægi. Já, hvernig er maður þinn ömmur? Þau geðum þetta bakka? Jú. Já. Afi minn og amma mín út á bakka búa. Þau eru bæði sæt og fín og þangað vil ég fljúa. Þetta var frábær. En nú ætli ég að kenna ykkur eina nýja og gamla, satt? Kristín litla, komdu hér með kalda fingur þína. Ég skal fráðum bjóða þér, báða lofa mína. Og ef ekki að taka þá eina saman en lokar, lokið með öllum. Algjörlega. Fugli segir bí, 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 segir Stína. Kveldúlfur er komin í kerlinguna mína. Kveldúlfur er komin í kerlinguna mína. Þetta var frábært. Já. Krakkar. Eigið þið góða vini?
Já. Já, eina bestu vinkonu sem heitir Þórdís. Já. Ég má segja þrjár bestu vinkonur sem heitir Eva, Stefani og Vala. Ég á tvo vini og það er köttur minn sem heitir Brandur. Svo er líka eina vinkonu sem heitir Katla. Já, sumir eiga nefnilega vini sem eru bánsar og dúkkur og svo leiðis sem fá kúr upp í hæðum þegar mér líður illa nóttinni og bara lúlla í hæðum. Eigið þið svo leiðis vini? Já. Já. Ég á eitt svo leiðis. Það er svartur hundabánsi og hann heitir Lubbi. Já. Eða kannski þess ég er bánsi? Já, kannski. Það er ofsalega mikilvægt að eiga góða vini. Ég á eitt vin sem heitir Róbert og ég kannski syngja lagið um hann. Endilega. Heyrðu, Georg? Já. Hefur þú einhvern tímann farið til læknis? Nei, ég er svo heppin að þurfa þess ekki. Já, veistu, að stundum þegar maður er veikur, já, þá þarf maður nefnilega að fara til læknis. Já. En það er svolítið fyndið. Að stundum þegar maður er ekkert veikur, já, þá þarf maður líka að fara til læknis. Því já, þá er maður að fara í skoðun. Já, það er svo mikilvægt að láta skoða sig, jafnvel þó maður sé ekkert lasin. Já. Heyrðu, já, eigum við kannski að hringja í einn lækni? Já. Og láta hann segja okkur frá þessu? Já, gerum það. Heyrðu, býturum við. Ó, kenni síminn. Já. Og sjá. Já. Fyrir sjö. Halló. Nei. Halló. Nei, Masi. Þetta er eitthvað bílað. Halló. Ég setti í eyrað. Í eyrað? Já, hérna. Já, gjörðu svo vel. Nei, ég er ekki með eyru. Nei, alveg rétt. Þú ert með eyra. Halló. Svona, alveg herra, svona já. Læknir. Heyrðu í mér. Sælir herra mínir, þetta er rétt, þetta er hár rétt. Stundum fara sjúklingar til læknis af því að þeir eru veikir og þá þarf að lækna þá. Stundum fara þeir til að láta gá hvort að það sé ekki allt í lagi. En segðu okkur læknir, hvaða tæki eru notuð til að skoða okkur? Við notum ýmis tæki. Fyrst og fremst notum við kannski bara augun í okkur og eyrun
Við hlustum og sjáum. Svo notum við hjálpartæki eins og til dæmis svona tunguspaða sem að setur á tunguna og biður krakkan eða fólkið að anda svona eins og hundur til sem að sjáum vel upp í hann. Svo notum við hitamæla líka og við notum svona hlustunarpípur. Setur læknir í hérna og stundum fá krakkandi meiri sér að hlusta á þetta og setur það svo á magan og hlustar. Þá heyrir maður í hjartanu og lungunum og meiri sér að heyrir maður stundum pínlítið í maganum. Já, þetta er frábær græja, en það hlýtur að vera svolítið kalt að fá þetta beint á mallakútinn. En læknir, hvaða fleiri tæki eru notuð? Ég nota ýmsar tengur og tól. Ég nota til dæmis spegla, svona eins og tannlæknar nota. Ef ég þarf að horfa niður í kokið og svona, fara lengra en ég er vanur að sjá, þá nota ég svona spegil. Já, það er nefnilega það. Já, takka þið fyrir, vertu blessaður. Þetta er alveg frábært. Já. Nú er engin ástæði til að vera nokkuð tíma hræddur þegar að vera á leið til læknis. Nei, þeir nefnilega eru alltaf svo góðir. Já. Heyrðu, hvernig væri að við myndum syngja eitt skemmtilegt læknalag? Já, og krakka þeir sem eru að horfa á því syngi með okkur. Fimmkátu krakkar klifruð upp í tré. Einn fjökk skell og skoddaðist á hér. Hringar í lækni sem sagðum leið. Alveg bannað að brölda upp í tré. Fjóri gátti krakkar klifur upp tré. Einn fjökk skell og skoddaðist á hér. Hringar í lækni sem sagðum leið. Alveg bannað að brölda upp í tré. Frýr gátti krakkar klifur upp í tré. Einn fjökk skell og skattaðist á hér. Hringar í lækni sem sagðum leið. Alveg bannað að brölda upp í tré. Tveir gátti krakkar klifur upp í tré. Einn fékk skell og skattaðist á hér. Hringar í lækni sem sagðum leið. Alveg bannað að brölda upp í tré. Einn gátti krakki klifur upp í tré. Að skatta niður og skattaðist á hér. Hringar á lækni sem sagðum leið. Alveg bannað að brölda upp í tré. Einn lækniskjáni klifraði upp í tré. Hann skatt niður og skattaðist á hér. Og hringdi í krakkana sem sögðu ekki kór. Alveg bannað að brölda upp í tré. Do you?
Við þökkum henni Söru kærlega fyrir söngin. Það var alveg frábært. Alveg frábært. Ég komin, er ég nokkuð á sein? Er þetta ekki söngvaborg? Jú. Veitu, hver er þú? Ha? Hver er þú? Sko, ég er númer eitt aðal aðdándu söngvaborgar. Ha? Og ég er komin hingað til að vera aðal stjarnan í nýja vídjóan ykkar. En fyrirgefðu. Hvað? Við erum eil í meirut. Já, þess vegna ég komin, sko, vært alveg rólega. Nú byrjar þetta. Engu stað og engu tíma á fyrir... Fyrirgefðu, halló. Já, hvað ég var að byrja mjög vel. Fyrirgefðu, eitruplið aftur. Já. En það nú að því við erum nú í meiri upptöku. Að það eiginlega ekki hægt að ryðjast bara inn og... Þú ert eftir að heilsa og kynna þig. Já, ég gleymdi því. Já, hæ... The reason you live is you. Hvað heitir? Ég heiti Lóa. Lóa. Superstar. Komin og sé. Nú verði að stoppa þig einu sinni. Nú, alltaf stoppa mig. Já, veistu það? Að maður verður að heilsa almennilega. Krakkar, getum við ekki bara hjálpa henni? Hún kann greinlega ekki mikla kurt. Þessi. Ekki mjög mikla, bara pínu, ekki mikið bara smá. Já, ef ekki segja henni svolítið svona hvernig við gerum þetta. Til dæmis getur þú sagt, komdu sæl og blessu Lóa. Já, hún sagði ekki fyrr. Og komdu sæl og blessu Lóa. Nei. Hvað? Nei, þú getur ekki sagt sæl og blessu við sjálfa þig. Nú, hvað þá, afa mín? Nei. Nei, þú getur til dæmis sagt, komið sæl og blessu, ég heiti Lóa. Já. Heitir þú líka Lóa? Nei. Heyrðu Lóa, má ég þá vera aðalstjarnan í söngvaborgi, please þig? Að þú þá eitthvað sem... Lóa. Þú veist, það var Lóa. Svo rosalega gaman. Lóa. Hvað? Meiri bulli kolla. Já, ég svolítið bulli kolla, amma mín segir það líka. Já, veistu það? Ég mjög skemmtilega líka. Lóa mín, veistu það? Ef maður alltaf verið góður í einhverju, þá verður maður að æfa sig alveg rosalega mikið. Veistu það? Maður getur bara ekki ruðst inn og heimta að vera stjarna. Veistu það? Þessi krakkar sem eru hér, þau eru búin að æfa sig í marga mánuð að syngja. Er það ekki krakkar? Jú! Já, ég skil, maður þarf að æfa sig. Já, sko, vegna þess, sko, maður má ekki koma bara fyrir og syngja bara. Nei, þú verður að syngja fallega. Nei, það maður verður, já, bara svona fallega. Kannski bara svona. Einmitt, þetta nærri lagi, Lóa. Eigum við þá ekki bara að halda áfram með upptökurnar og hressa okkur við og hring syngja skemmt að hressa. Hún hressist við þegar við byrjum að syngja lagið. Hú, drífum við því. Einu sinni sá ég svakalega geit og hún var með vængi en vonalega feit og hún sveið Sagði eins og var Sagði eru hvað Og hún hálf fjögur Hvað sagði geitin Hún sagði takk Hvað sagði þú Ekkert að þakka Ekkert að þakka Og geitin gesti Og gróf sig svo í fann Síðan stytti upp Þá glott hún með tann Og hún flög Skemmtilegt lag? Jú, þetta alveg ferlega skemmtilegt lag. Þar ég verða að fá að kenna það. Nei, ekki fyrst við vorum að skálda bara. Er þið bara að skálda? Já, og eigum við ekki bara að syngja lagið einu sinni enn? Já, einu sinni enn. Allir tilbúnir? Já. Hú! Það er svo gaman. Hvað er klukka? Ég sagði eins og var. Sagði eru hvað? Og hún hálf fjögur. Hvað sagði geitin? Hún sagði takk. Svo ég fann
þessi geit. Hefur ekki heyrðan að Guðbjörgu syngja lagið að krumma? Krakkar, hvað segir þið gott? Gaman að sjá ykkur. Vitið þið hvað ég heiti? Sveppi. Og vitið þið hvar ég bý? Sveppi. Já, það er rétt. Vistu hvað er hann ekki fín? Jú. Langar ykkur ekki að búa í svepp? Jú. Jú, það er allt. Já, ég var að mála hann og var svona ditta að honum, svona bara rétt í þessu. Hvernig var hann á litinn? Hann var nefnilega bara alveg svartur, sko, og svona myglusveppur. En ég náði að fríska aðeins upp á hann. Það er nefnilega máli, það maður að gera við þessa sveppi, maður þarf að fríska aðeins upp á þá. Og þið getið heima líka, þið sjáu sveppi, aðeins að fríska upp á þá. En vitið þið hvað við erum að fara að gera núna? Syngja. Já, við ætlum að syngja eitt af mínum uppáhaldslögum. Og vitið þið hvað lag það er? Prumpulagið. Já, það er prumpulagið. Þetta lag söng mamma alltaf fyrir mig árun ég fór að sofa. Það er nú reynda bara fyrir 3 árum síðan, sko, þá var ég 25 ára. En það var alveg frábært að sofna við þetta lag. Prumpið í stundum. Já. Réttu pensi prumpa eitthvað í dag. Eitt, já, nú, já, já, en í gær. Já, það er nefnilega alltaf gott að prumpa, sko. En maður á ekki að prumpa í margmenni, þið vitið það. Það er gott að losna við vindin. Já, svo gott að losna við vindin, af því annars verður maður svo þungur í maganum, sko. Þá er svo gott að prumpa. Já, þetta er mengun, sko. Það er fínt að fara bara í Hvalfjarðargöngin og prumpa þar. En heyrðu, ætlið að syngja með mér lagið? Að, hérna prumpulagið. Ég nefnilega kann það ekki alveg. Þið þurfið svona aðeins að hjálpa mér. Standið á fætur og þið þurfið að prumpa með. Allir að vera tilbúnir að prumpa dáldið. Þið sem heima sitið ætlið að hjálpa mér og þið krakkar, þið eru staðin upp, ég sé það og ég vil sjá okkur hoppa og syngja með. Því að þetta gengur ekki upp nema allir séu þreyttir. Þannig er það bara. Í vestur bænum býr skrýtinn karl og jafnvel furðulegri er konan hans. Hann með rosalega bumbu, út á götu þau tvö, stíga trilltan dans. Þau skreyttu jólatré í júní og karlinn sagðist vera kind. Þau stóð á höndum út á túni og fóru bæði að leysa vind. Og karlinn prumpar svona, og konan prumpar svona. Og krakkarnir prumpa með trallarallarallarallarallaræ. En fullorðna fólkið það var brjálað og skammaði alltaf börnin sín. Það dónaskapur að prumpa, já, það sko alls ekkert grín, segir það alltaf. En löggan kom á mótorhjóli og spurði, hvað þykist þið nú geta, ha? Ég heiti Siggi Stóri. Ég heiti Siggi Stóri. Og ég kann sko að frétta. Ég kann sko frétta. Og löggan prumpar svona. Og galdra karlinn prumpar svona. Og krakkarnir prumpa með trallarallarallarallarallaræ. Og nú kemur fólk frá útlönd, frá Hong Kong og París og Kuala Lumpur. Það kemur alla leið til Íslands til þess að heyra alvöru brum. Og kallinn prumpar svona, og konan prumpar svona, og löggan prumpar svona, og túristarnir prumpar svona, og gamla fólkið prumpar svona, og krakkarnir prumpa með fullorðna fólkið, bara prumpar ekki neitt. Ótrúlegu kallansveppi. Já, rosa skemmtilegur. Já. Svolítið krútt líka, veist það ekki? Já, hann er aldrei krútt. Veist það líka. Heyrðu, María. Já.
Hefur þið ekki langar til að fara þarna upp í kastala? Jú, ég rosalega forvitin. Ég líka, fara já, ég einmitt líka rosalega forvitin. Komum, komum. Sítrónusafa og svo setjum við svona 7 dropa af jarðaberjasafa. Svo bara hrærum við þetta og hrærum og hrærum og ef hann vaknar ekki þessu þá vaknar hann aldrei. Gjörðu svo vel. Halló. Herra virkaði, hún vaknaði. Ég held að ég fá mig nú að drekka þessu svaladrykk. Prinsessa, viltu giftast mér? Já, takk. Köttur undir mýri, sett upp á sér stýri, út er ævintýri. Bimbiribiribiriba, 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 skipa. Bimbiribiribiribam, bimbiribiribiribam, skipam.
verið sæl og blessuð og verið hjartanlega velkomin í bökunarhorn Lóu, hennar mjög svo kurteisu. Sko, ég var nefnilega dálítið ókurteis þarna áðan þegar ég ruddist inn, þið veitir þið, miðja upptöku. Þannig að ég hef ákveðið að bæta fyrir ókurteisina í mér með því að kenna ykkur að baka brauð. Sko, það rosalega auðvelt að baka brauð, amma mín kenndi mér það. Ég mjög dugleg að baka brauð. Ég líka mjög dugleg að borða brauð. Eiginlega bara mjög dugleg að borða brauð. Sko, þetta rosalega auðvelt. Maður setur bara svona saman þrjá bolla af hveiti, einn, tveir og þrír. Passa sig að sulla ekki mikið. Svo setur maður bara svona þrjá bolla, eða tvo kannski bara svona bolla af mjólk. Og svo setur maður þrjá teskeiðar bara að lyftu duftu og sulla þessi ekki neitt. Og svo setur maður bara svona salt eitthvað hérna og smá svona krydderi og fínerí og dralala. Sko, þetta á nú bara að vera svona svolítið eins og grautur, hérna svona þykkur grautur sem við búum til. Ha? Nú ég að hræra þessu, maður þarf að hræra rosalega, hræri, rosalega gaman. Sko, nú ég búin að hræra þessu svona saman, þá tekum maður bara hérna svona smjörlíki og smýr svona bökunarform svona. Smýr þetta bara svona vel að passa þessu svolíki. Búin að smíða það og hrærum þetta bara svona saman og þá komið nefnilega svona brauðdeig, sko. Liftið upp, lætur þetta svona bara liftast upp. Svona, setur þetta bara svona í og reynir að losa sig við drastlega höndunum. Nú þetta bara cirka komið í formið og þá setur maður þetta inn í bakarofn. En maður verður að passa sig, ha? Að brenna sig ekki á ofnunum vegna þess að það alveg hríkalega vont. Ég hef oft brennt mig agalega í brauðbakstri. Sko, þá er þetta komið bara inn í ofn, cirka bara svona tæpan klukku tíma. Og þá er þetta þykja á bara tilbúið. Brauðið núna allt í einu bara alveg tilbúið. Og núna kemur það skemmtilegt. Sérðu, við erum búin að baka þetta brauð. Núna kemur það skemmtilegasta. Og það að borða brauðið. Sko, það eru til margar aðferðir við að borða brauð. Maður getur bara að borða brauð til dæmis með því að smyrja það svona með smjöri. Svo hægt að skella sultu á þetta. Svo líka hægt að setja kannski bara svona smá ost og svona álegg, alls konar álegg. Svo setur maður þarna bara, svo byrjum maður bara að borða. Ömbúslega brauðið á gröldum. Og nú kynir þau að baka og borða brauð. Þakka þú kærlega fyrir og með við erum nú sæl og blasta. Vandu þú kvistast? Brauð, dundurum. Brauð, já nýbaka. Brauð, dundurum. Brauð. Þegar farið þeir á fætur, snemma morguns, þá gott að býta í brauði. Getum bakað okkar eigin, ef við viljum, allir kunna með það brauð. Vatnkvæti og pínu ger, nú var degið og það lyfti sér. Síðan fer það á plötuna, þá í ofnun og við bökum það. Þá fáum við brauð, dundurum, brauð.
þá fáum við brauð, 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 dundurum, brauð, brauð, brauð. Já, nú komum við að lokum hjá okkur í dag og þetta er búið að vera alveg frábært, finnstu þið ekki? Æðislegt. Og allir sem búum að vera með okkur, gestirnir eins og allir með þessu Lóa og Sveppi og Gjó og Masi. Og það má ekki gleyma öllum krökkunum sem eru búin að vera með okkur hérna í dag. Þetta er búin alveg frábær. Og þið sem eru heim eru búin að vera alveg frábær. Og eigum við ekki bara að syngja saman eitt best í lokin. Og þið krakkar sem eru heima, þið kunnið þetta. Ef þú ert í góðu skapi, sláð á læk. Ef þú ert í góðu skapi, sláð á læk. Í góðu skapi, máttu láta eins og afi Ert þú ert í góðu skapi, sláð á læt Frábær! Og munið hvað við gerum næst? Við sláum á nýje! Tilbúin! Ef þú ert í góðu skapi, sláð á nýje Ef þú ert í góðu skapi, sláð á nýje Ef þú ert í góðu skapi, máttu láta eins og afi Ef þú ert í góðu skapi, sláð á nýje Já! Þú ert í góðu skapi, sláð á haust Ef þú ert í góðu skapi, sláð á haust Ef þú ert í góðu skapi, máttu láta eins og afi Ef þú ert í góðu skapi, sláð á haust Já, og þið munið líka hvað við gerum næst Ef maður er í góðu skapi, þá syngjum við Ha, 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 ha Ef þú ert í góðu skapi, segðu ha, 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 ha Ef þú ert í góðu skapi, segðu ha, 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 ha Ef þú ert í góðu skapi, máttu láta eins og afi Ef þú ert í góðu skapi, segðu ha, Ef þú ert í góðu skapi, sláð á vink Ef þú ert í góðu skapi, máttu láta eins og afi Ef þú ert í góðu skapi, sláð á vink Ef þú ert í góðu skapi, allt gott Ef þú ert í góðu skapi, allt gott Ef þú ert í góðu skapi, máttu láta eins og afi Ef þú ert í góðu skapi, allt gott Ef þú ert í góðu